Schéine gudden Owend. Mir begréissen Iech bei der zweeter Editioun vum Mäerz. Traditionell ëm dës Joerszäit fänke mir mam Buergbrennen un. Anlässlech dem Fraendag 2019 hat d'Chancëgläichheetskommissioun op e Vernissage mat enger ganz spezieller Gaaschtriednerin invitéiert. Dëst Joer heescht eis Ausstellung Women in Focus, Fokus op d'Weltfraerecht. Virun 100 Joer sinn d'Fraen och Leit ginn. Bis dohinner haten se näischt ze soen. Si si vun de Männer verdommt ginn, si hunn net dierfe liesen a schreiwe léieren. An et ginn immens vill Fraen, wann een esou an der Geschicht kuckt, déi sech fir d'Fraerechter agesat ginn hunn. Do sinn der souguer, déi hunn hiert Liewe misste loossen, well se de Männer ze vill op de Schlips getrëppelt sinn. An deem Kader kënne mer hei gesinn, wéi jiddweree mat enger anerer Technik seng Ideeën zum, zu de Fraegläichberechtegung ëmsetzt. Jiddwereen dréckt et anescht aus an doduerch ass och eng ganz flott Ausstellung zustane komm, déi ganz multikulturell a vill Technike weist. Presidentin. Elo, Dir hutt mech agelueden, fir haut bei dëse Vernissage am Kader vun dem Weltfraedag, fir Iech iwwer déi 100 Joer Wahlrecht vun de Fraen ze schwätzen. Eigentlech sinn et 100 Joer Wahlrecht fir Männer a Fraen, well 1919 kruten och d'Männer, déi meeschte Männer eréischt d'Wahlrecht. Mir hate virdrun natierlech och Wahlrecht fir Männer, mä déi hu missen eng bestëmmten Zomm vu Steiere bezuelen, Zensuswahlsystem hu mer dat genannt. Ech weess net, ob deemools Fraen, déi eleng waren, also net bestueden, déi hate jo näischt ze soen, mä déi Fraen, déi vläit deemools Geld haten an wa se eleng waren, ob déi keng Steieren hu misse bezuelen. Mä op alle Fall wiele konnten se net, och wa se hu misse Steiere bezuelen. Also mir hunn do 1919 ass jo dat allgemengt Wahlrecht komm, wat mer zimlech fréi kritt hunn hei. An ech mengen, Dass esou, haut muss mer soen, eigentlech hunn déi Lëtzebuerger Fraen aus deem Wahlrecht net vill gemaach, well mer sinn nach ëmmer an der Minoritéit an der Chamber, an de Gemengeréit. An dat muss een awer och verstoen, wéi dat deemools war. Deemools war et jo esou, dass d'Fraen eigentlech, wa se bestuet waren, an déi meescht si jo bestuet ginn, dass se Mineur waren. Si ware gläich, haten déi nämmlecht Rechter wéi déi mannerjäreg Kanner an déi, déi net méi ganz gutt an der Schierbel sinn. Esou war, si ware Mineur. An dofir, ech hu mer elo mol d'Fro, wou ech dat bëssen iwwerluet hunn, wat ech Iech den Owend soll verzielen, hunn ech mer d'Fro gestallt, eigentlech haten d'Fraen 1919 d'Wahlrecht, si konnten also an der Politik matbestëmmen, mee si hate wa se bestuet waren doheem näischt ze soen, op also dem Gesetz no, well ech weess, meng Mamm hat doheem ëmmer vill méi ze soe wéi mäi Papp, a mir sinn awer och gutt domat, gutt domat gefuer. Mee ech hu mer herno d'Fro gestallt, well et war jo esou, eng Fra, bestuete Fra, Hat iwwerhaupt keng Recht, si konnt keen, si konnt net schaffe goen, wann de Mann net wollt, a wa se schaffe gaang ass, hätt se missen d'Geld erausginn. Wéi gesot, an der Realitéit war dat net iwwerall esou, mee ech hu mer d'Fro gestallt, hunn dann och d'Fraen missen, wëll se guer näischt ënnerschreiwe konnten, souguer, also bis mer 1972 de Code civil geännert hunn, fir d'Rechter an d'Flichte vun de Leit am Mariage an och d'Gidderrecht, do hu se jo näischt däerfen ënnerschreiwen, si hunn och net däerfen, ech ka mech nach erënneren, wou mer d'Fédération nationale des femmes gegrënnt huet, d'Liliane Thorn war do déi grouss Presidentin, ech hunn déi Statuten erëmgesicht, well ech haut nach Presidentin vun deer Organisatioun sinn, an do steet dann, dann all déi bestuete Fraen, déi dee Club gegrënnt hunn, do steet dann dran hiert Meederchesnumm, dass se d'Fra si vun deem an deem an dass deen hir d'Ermächtigung ginn huet fir dee Club ze grënnen. D'Sportleréierung an d'Diplomiwwerreechung bei der UGDA sinn eis zwee lescht Beiträg an eiser Emissioun. Ech géing Iech allegueren häerzlech begréissen am Numm vum Kolleeginnen, Kolleegin an Kolleege vum Schäffen a vum Gemengerot, léif Studentinnen, Studenten, Schülerinnen a Schüler, Sportlerinnen, Sportler mat Ärer Famill. Dir Dammen an Dir Hären, mir si frou, datt Der effektiv haut Owend esou ganz vill heihinner komm sidd. Dir wësst, datt dat hei eppes ass, wat mer schonn laang agefouert hunn, déi Aktioun, fir Iech eng kleng Belounung ze ginn fir déi Efforten, déi Der gemat hutt, sief et um Plang vun Ärem Studium oder um Plang vum Sport. Mir wëssen, datt Der do vill Efforte gemat hutt an der enger an deem anere Beräich. Mir wëssen, datt Der e puer Gemeinsamkeeten hutt, esouwuel d'Sportler ewéi d'Sportlerinnen an och d'Studentinnen a Studenten, Schülerinnen a Schüler. Dat ass selbstverständlech e groussen Asaz, vill Fläiss, Éiergäiz, Ausdauer an och ganz besonnesch Disziplin, fir zu deem Resultat ze kommen, wat mer haut den Owend hei honoréieren. Ech ginn Iech am Numm vum Gemengerot duerfir félicitéieren. Dir sidd allegueren elo hei zu wunnt zu Steesel, Dir sidd als elo d'Schülerinnen a d'Schüler gesinn duerch eis eise Préscolaire hei gaangen, C1. Dir hutt och zu Steesel, déi meescht vun Iech, d'École fondamentale an erun sech bruecht. A wat de Sport ubelaangt, wäert och, ech hoffen, dass Der d'Steeseler Schoul nach a ganz gudder Erënnerung hutt, un dass Der nach gutt un dat denkt, wat Der do geléiert hutt, déi Base, déi Der do kritt hutt, déi Base fondamentale, déi Der do kritt hutt. Der wäert och nach positiv un Äert Léierpersonal denken. Ech gesinn elo haut den Owend hei d'Doris Zangerlé, wat hei ass. Als Vertriederin vun hinnen allegueren. An Sportler, déi maachen dat och fir sech selwer. An ech gesinn, allegueren, déi mer haut den Owend hei éieren, dat sinn der net, déi zu Steesel an engem Club sinn, mee sinn an engem Auswäerts an engem Club. Mir hunn just awer dee Sport erausgesicht an och déi Associatioun erausgesicht, fir dee Sport kënnen ze bedreiwen, deen effektiv läit. An dat ass ganz gutt esou. Dat ass och gutt fir hire Prestige, wa se eng Leeschtung vollbruecht hunn, fir de Prestige vum Veräin selbstverständlech, awer och fir de Prestige hei vun der Steeseler Gemeng. Mir erkennen dat un, och wann Der dat net hei zu Steesel gemat hutt. Mir sinn awer frou, dass Der als Steeseler Biergerinnen a Bierger e gutt Resultat hutt, dat och esouwuel um Plang vun de Schoulen. Kolleeginnen a Kolleegen vum Schäffen a vum Gemengerot. Madame Presidentin vun der Kulturkommissioun, Här Vertrieder vun der Union Grand-Duc Adolphe, vun der Museksschoul, léif Chargés de Coursen, Madame Presidentin vun der Harmonie, Dir Dammen an Dir Hären, léif Museksfrënn. Et ass erëm eng Kéier esou wäit, Joer eriwwer, dass mer erëm eng Kéier zesummekomm sinn, fir d'Schülerinnen an d'Schüler ze éieren, fir hir Aarbecht, déi se am Laf vum leschte Schouljoer fir d'Musek a fir sech geleescht hunn. An enger Gemeng, wou déi musikalesch Animatioun grouss geschriwwe gëtt, Haut Nowend hunn erëm eng ganz grouss Zuel vu jonke Leit sech zesummegefonnt, fir geéiert ze ginn, fir hir Méi, déi se sech ginn hunn, a fir och erëm eng Kéier weider zur musikalescher Animatioun vun der Gemeng bäizedroen. Mir verdeelen haut den Owend 195 Diplome un Jongen a Meedercher, déi d'Musek och als hiren Hobby ausgewielt hunn an déi d'Coursen mat Erfolleg ofgeschloss hunn, no vill Méi a Begeeschterung. Si ware bereet a wäerten dat och bleiwen an och duerhalen a weiderfueren, fir entdeckte musikalesch Talenter weider ze entwéckelen. Sech weider zesummenzefannen mat hire Komerodinnen a Komeroden, fir hiren artisteschen Don ze entfalen. Zu hirer grousser Satisfaktioun a fir d'Gesellschaft vun hirer Kompetenz genéissen ze loossen. Si droen och domat zur Integratioun bäi, verschéineren och maassgeblech den Oflaf vun eise kommunale Festivitéiten. Ech denken do ganz besonnesch drun um Laf vum leschte Joer, wou se bedeelegt waren um éischte Chrëschtmaart, deen en Erfolleg war an zu deem se ganz wesentlech bäigedroen hunn. Och hu se d'Grondsteenleeung vun eiser geplangter Maison de la Musique hei am Campus scolaire musikalesch encadréiert. D'Maison de la Musique matten am Schoulzentrum vu Steesel, wou mer fir d'Zukunft d'Musekscoursen konzentréieren an zu deem och zu där Maison de la Musique kee wäite Wee ass vu Schoul a Maison Relais fir sech dohinner ze beginn. An deem Kontext, d'Musek ass an de Beräich vum Ministère vun der Éducation nationale, vun der Jeunesse an der Enfance integréiert ginn. Dat ass en Zeechen, datt d'Musek wäert nach méi en héije Stellewäert kréien, wéi dat schonn an der Vergaangenheet de Fall war. E puer Zuelen, An der Formatioun am Solfège hate mer 108 Schüler op 8 Klasse verdeelt, Formation instrumentale a vocale 111 Schüler op folgend Instrumenter, Chant, Gesank, verdeelt, Flütt, Hautbois, Klarinett, Saxophon, Trompett, Trombonn, Piano, Gittar a Perkussioun. Ech sinn och ganz frou, fir esou vill Elteren hei ze gesinn. Dat heescht, dat ass en Unzeechen, datt Der awer interesséiert sidd, datt Är Kanner Musek maachen an dann och nach haut een Diplom kréien a sech hei e bëssen op der Bühn kënnen elo musikalesch produzéieren. Selbstverständlech soen ech awer och de Chargéen, eise Chargéen hei vun der Musekschoul e grouse Merci fir dat, wat si am ganze Joer hei bidden. Ech mengen, Dir hutt Verschiddenes scho kënnen hei feststellen an ech mengen, et geet och nach virun esou. Wann ech vun de Chargéë schwätzen, schwätze ech natierlech och mat mam Chef hei vun de Chargéen, mam vum Jean-Marie Thein, deen eng exzellent Aarbecht hei riicht, wat den Här Buergermeeschter och schonn duerchblécke gelooss huet. Dann awer zu aller gudder Lescht e grouse Merci un d'Gemeng hei, un d'Gemeng vu Steesel. D'Gemeng Steesel huet säit Joren eng ganz gutt Relatioun mat der Union Grand-Duc Adolphe. Ech si relativ nei derbäi, mä ech hunn dat awer scho festgestallt. Déi national Diplomiwwerreechung ass schonn e puermol hei ofgehale ginn an dat wäert bestëmmt och nach eng un déi aner Kéier hei fest ofgehale ginn. Ech felicitéieren dann awer och de ganze Gemengerot mam Buergermeeschter an och mam administrative Personal, mam technesche Personal fir dat, wat si fir den Enseignement musical maachen. Wéi ech dann och gewuer gi sinn, baut Steesel eng nei Musekschoul. Ech mengen, dat wäert dann dem Enseignement musical hei zu Steesel nach e groussen Opdriff ginn. A wéi gesot, dat wäert dann och déi responsabel Leit nach weider fuerderen, fir an deem Sënn weider ze schaffen. Bon, ech gesinn hei eisen Orchester, deen ass prett fir ze spillen. Ech soen Iech villmools Merci, dass Der nogelauschtert hutt an nach eng Kéier Félicitatiounen fir Iech alleguer. Dat war eis Emissioun vun haut. Mir gesinn eis rëm an zwou Wochen. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.